macet tadi ko. Iyo, agak parah kanai HP ko. Tanyo awak ka bos awak amuahnyo. Pak Jarong. Yo. Eh, ko Pak Jarong ah. Kama pai jalur ko, Pak Jarong? Oh, tu, iyo, iyo, iyo. Tu karburator kanai mah. Karburator apo tu? Iyo tu kan? Iyo, ko Pak Jarong ah. Ah, iyo, karburator kanai mah. Jadi baa caro tu, Pak Jarong? Baa servis ulang, Pak, yo. Ganti lah, Pak Jarong. Kok ka diganti, apo yo? Servis sajo? Yo. Ah, biaya lah sabuik tadi, Pak Jarong? Biaya lah sabuik tadi. Alah, kecek lah. Lah, kecek tadi. Alah, dia kecek lah. Nah. Servis sajo, Pak Jarong, yo? Ah, Tapi kalau minta ganti, ko baa, Pak Jarong? Minta ganti, yo? Ah, beko dikecek se barang ndak tu. Cino api nyo kini, sadang apo kini? Oh, iyo, iyo. Ndak masalah ni. Ah, iyo. Barang tu dari Cino tu. Ah, jadi, yo, buka telepon urang, Pak Jarong, ndak? Ah, ndak, beko se lah. Ah, beko se lah. Beko se lah. Beko se lah, lo. Ah, beko se lah. Ah, Pak Jarong maaf apo je lo. Ah, jadi Pak Jarong. Ado ko apo-apo ko, tanyo Pak Jarong lah. Awak kurang mangarati lagi ni, Pak Jarong lah. Ah, ko kapalo agak hang lah, Pak Jarong lah. Ah, ndak, karajo lah lo, beko kok apo, boleh. Ah, iyo, betul. Ah, iyo, betul. Kok nan kanai, Bang? Kok pambel kanai, Bang? Aduh, pambel. Wah, indak lah ciek kanai, Bang. Mangkuak-mangkuak kanai lah. Alah. Mangkuak-mangkuak. Ko apo lah, be, alah. Agak manyarta. Ako selang api mah. Selang api. Ah, selang api ko di tampek tonek lah ado lah. Eh, antah, patang lai ado tampek tonek tu, Pak Jarong. Ah, lai ado. Ah, patang ado. Kalau pi ka ado, ko selang aia tu bali, Pak Jarong. Ah, lai ado, yo. Ah, lai samo yo, aia kan lai. Nyo sajalan lah, sajalan api masak, yo. Ah, yo. Ah, di, di, di. Ka panjang lai, Pak Jarong. Iyo, iyo. Kecek deh, ka tonek lah. Ah, iyo deh. Ko lanjuik ajo lu, Pak Jarong, ah. Ah, lanjuik lah lu. Ko buek, nan apo lah, nan masalah-salah apo mah. Ah, iyo. Eh, eh, di siko. Ah, siko, ah. Pak Jarong! Oh. Eh, di siko Pak Jarong ni, yo. Ah, kau je. Lah sege Pak Jarong, ah. Ah, ngapo? Siapo punyo, kah? Lah, iyo, awak pi buka cabang ni. Apak Pak Jarong punyo? Iyo. Kini buka cabang tu, tampakmu. Namo apak Pak Jarong Radius tu Rasid namo tu. Eh, ko Pak RT ah. Oh, Pak RT lah punyo Pak Jarong. Iyo. Oh. Lah, awak punyo ah. Ah, apo cakap? Wah, elok apo ah, rusak apo ah. Ah, kan tu rusak. Iyo. Bacokak je lagi, ompen-ompen apo. Apo ni, Neng? Nah, robek dah. Robek dah? Ndak. Lah mati se lah baraga se. Baa dak ka mati, oi. Batu dak ado dah. Dah ado batu, dah ado batu dah. Eh, yalah. Kartu kan ado, eh? Iyo, kartu ado, batu dak ado doh, ha. Apo caro? Harus tu batu. Batu ni apo lah? Muntah lu, ah. Mano lah? Oh, iyo, ni kok batu apo ni, eh? Ah, apo jorong ah? Ha, apo batu ah? Eh, dak batu itu. Ah, mano lah muek, ha, ha. Tu batu tu kan saroman apo? Iko batu remote ah, dia. Nemu lah. Remote? Yo. Oh, baterai. Iyo. Oh. Batu, baterai remote ni lai bisa lah. Iyo, lai bisa. Ah, tapi kalau nio capek, Bang, api lansuang sajo. Api? Yo. Di tungku? Indak, jo api lansuang. Bacolokan tu ah, lansuang diadokan ka siko api, eh. Eh, tapanggang, eh. Lagi tapanggang, eh? Eh, indak, cari ado namo, eh. Eh, lamo dah. Ah, kok ndak lah dah? Kok lamo dah? Kok ndak lamo dah? Ndak. Samo panyakik mah dah? Ndak, kok nampak urang dah. Apo dah? Manelpon, tapi nampak urang dah. Iyo. Baru tu urang tak ado lah. Ah, nan iko ko ndak bisa video call dah. Ndak bisa video call lah. Ndak. Apo lo kok sakik eh dah? Iko ko ni apo, mah? Apo si Gogok nampak dah video call, video call tu nyo? Oh, video call lah. Yo, si Gogok. Oh, tu dek si Gogok tu layar depan tu lah. Tu layar tangah ko. Ndak lain nyo layar depan tu lah, ko ah. Ko ado contoh barang, wah. Wah. Eh, rotak, mah. Iko di lua se nan ratak, di dalam samonyo. Ratak, yo? Yo. Tolong ndak lah. Ko lele panuah mah. Iyo ka pecek-pecek dah. Iyo. Siapo nan ka pecek? Eh, di sanak di rantau. Di rantau. Iyo. Kok baa bisuak bulan puaso pulang, yo? Iyo, nyo lai ka pulang keceknyo. Banyak tu, iyo, banyak nan ka pulang bisuak neh. Iyo. Mako bisuak bafoto, sepi-sepi yo bisuak ajo anak-anak deh, ajo rantau deh. Ah, iyo dak, dak rancak nang iko dibali ah. Dak lah. Iko. Iyo, dak ka rugi kan, cik, dak? Belok se liko lu, mano bisa diponon lah, yo, tangga neh, apo. Tu dak bisa, apo dah? Ah. Pandai-pandai, no? Ayo, pandai-pandai, Pak Jorong, ado apo rancak bisuak, ah. Apo lah? Paling bisa, tapi apo kami kacik tu kini, yo. Oh, betul. Untuk manelpon. Untuk manelpon bisa, Pak. Kodam, Pak. Itu. Bisa tapi jokok, Pak. Lain. Lain. Ha. Bisa. Bukan di sorangan kami kah? Ah, pakai lalu malakik ko sia. Oh, yang pakai lo. Ah, dak ado. Yo, ka bawa lah. Iyo, dak ado. Tak minta-minta so kate lah. Eh, tiko tu, tahan lu. Lamo yo. Adi, kan kok dapek nan loe lah. Ambiak, ambiak dek Pak Jorong. Nan loe dapek. Nah, adi dak ado. Pandai pakai lah. Pandai apo indak pandai-pandai lah. Ado bayar tu, mah. Ah, inyo beko ado, Pak Jorong. Iyo, inyo ado. Ado, ah, iyo, ado. Misal kalau dak ado pulsa dak, jo koin main tu. Jo koin. Iyo. Sinyalnyo di mano kah? Ah, kalau ko sinyal UHF, ah. UHF. Di mano tu, dah? Yo, bisa radio, bisa ko. Siapo, deh? Hah? Anak magang. Oh, anak magang. Bujang, nah. Yo. Eh, boy, tu pacaran lokasi. Eh, cik, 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 mari lu. Apo lah, Jang? Mari lu. Ah, boleh. Sarek apo, Jang? Sarek. Sarek apo lah? Kan iko apo, iko apo? Eh, yo. Indak, ko untuak bali apo, eh? Alat-alat tu apo? Oh, basarek, yo. Iyolah. Sarek ubek, nah. Makasih, Ri. Beko nak SMS, eh. Eh. Yo. Ah, Pak Jorong. Ah, iyo. Oh, yang tadi lah salasai, Pak Jorong, ah. Oh, lah salasai. Yo, lah awak ganti aki, Pak Jorong. Oh, iyo, iyo. Ah, tu yo rancak. Ah, iyo, Pak Jorong. Ah. Ko agak tinggi se minta, Pak Jorong. Agak tinggi se. Agak tinggi se ko, awak, yo ndak piti ni, Pak Jorong, ah. Ah, tu ka mano lah? Ndak, awak ka pulang, Pak Jorong. Oh, ka pulang lah. Ah, bisuak baliak mari liak. Alun mari lah. Eh, tu lah, Pak Jorong lah. Ah, lah, ndak ado wakatu lah gitu lah. Tu baliak lai. Ah, bisuak tu lah. Perlu lah, Stek. Ah, dosen bilo bisuak? Dosen agak-agak saminggu lai lah, Pak Jorong. Oh, saminggu lai. Ah, ko kan tinggi-tinggian di lewat, Stek, Pak Jorong, eh. Ah, deh, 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 eh, ko yo. Eh, ko ado. Eh, tu ndak usah, Pak Jorong. Eh, ambiak lah. Jalan, Pak Jorong. Eh, ko untuak apo, Mak? Eh. Lah, ko dari siapo? Nah, makasih, Pak Jorong, eh. Ah, deh, deh, deh. Ayo. Ya, Pak Jorong. Ah, yo, yo, yo. Ah. Aku yo rancak lah. Yo. Assalamualaikum, Pak Jorong. Waalaikumsalam. HP ko rusak lah. Pak. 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 Hah? Ah, melok. HP ko lai iduik? Ah, lai iduik. Ni senter ko bola mah. Ko tu pai ka ladang. Oh, pai ka ladang. Malam tu pai main bola. Ko, oh, pakai saruang Pak dah. Langsuang kamari ka konter, pado, wah, cina ko malam ka pai ka ladang dah. Pai ka ladang liak? Yo, tu dek pelok. Oh, iyo. Yo, tu dek, hah? Musim mano? Manggi? Musim manggi, yo, mampun manggi malam. Bola lampu ko, ko bola jari, Mak? Bola jari ado siko, ah. Hah? Bola jari, Pak? Iyo, bola jari. Tu di mano tu? Kok lain tu di sodok, yo. Ado, Pak? Ado lah. Pakai bola, eh. Oh, bola apo, apo? Ah, nyo. Tak ado doh, ko khusus apo sajo kah? Bola apo? Ko bola untuak ayam tu mah, ko bisa lah mah. Bola limo, Pak? Iyo, bola limo. Nyo kadang makan api ko. Iyo, kadang. Tu apo caro dek, Pak? Ah, ndak itu dah. Ha. Di mano urang ngaleh? Dakek si Tonek tu hari ni nah. Tonek? Yo. Nyo cukuik. Tonek, Pak. Iyo, nyo cukuik ado situ nah. Eh, cukuik? Lain. Yo, bola jari ado, bola untuak apo tu ado. Bola paralu malam, Pak. Untuak pai maambiak manggi malam, Pak. Oh, iyo lah. Iyo, paralu lah, lah. Itulah. Ah, ajak iyo sampai Tonek tu lah. Tonek tu lah. Kalau di sini tak ado lah. Di Cino kini tantang masalah lah. Iyo. Barang di Cino lah. Urang Cino ambek lah. Iyo. Barang di Cino tu, tapi tak aku tu. Nah, yalah. Nampak, sini apa? Yo, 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 yo. Boleh, bisa, dia, dia. Ah, ni. Nah, nampak? Yo. Kalau tidak, kena conek. Siko mah dah. Yo, di siko lah. Kok nyo kate keceknyo tadi, nak? Kok lah kate? Wah. Ini SMS, nak. SMS telepon. Koin, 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 nyo koin. Kalau dapek sinyalnyo tu, ah, kalua layar e beko tu mah. Tu lah. Iyo. Cek Pak Jorong lah pakai koin gai je. Indak, nyo kalau ndak ado apo baru pakai koin. Kalau di bawah parabola ndak perlu pakai koin deh. Tunggu dah. Indak, dek, ada katobek parabola deh, nak. Ikan je lah nampak. Cubo putar sak lai. Lah putar. Tobek je nampak lai. Iyo. Makanya bro, tenang lu, tibo-tibo punyo Pak Jorong ko dah. Alamak. Ndak. Di SMS ya, ya. Tu telepon namo nah. Iyo, nyo tadonga apo SMS tadi, tadonga kamari ko mah. Eh, nyo korojo nak dek Pak Jorong ni mah. Iyo.